Tout seul, enfin, la liberté, l'exquise liberté, le silence absolu, le repos bien-aimé, le calme où rien ne vibre. En vérité, je n'ai vraiment l'impression que je suis libre que lorsque je suis enfermé. Ah, que c'est bon de s'enfermer. Et s'enfermer, d'ailleurs, n'est pas du tout le terme. Lorsque je fais tourner la clé, ce n'est pas moi qui suis bouclé, ce sont les autres que j'enferme. Certes, il me semble qu'en faisant ça, je les enferme tous ensemble. Il faut vous voir ainsi s'évader à sa guise. On a besoin d'avoir son coin, l'endroit clos où jamais l'âme ne se déguise. Le petit coin tout près, très près, et dans lequel on est très loin. Là, je suis vraiment seul. Je peux gesticuler, je peux fumer, je peux bâiller, je pourrais même travailler si j'en avais envie. Et puis je peux parler tout haut, je peux faire « Oh oh !» réciter le monologue de Charles Quint, Charlemagne, pardon, c'est vous, solitaire, m'apercevoir que de ces vers je n'en sais qu'un. Alors ma foi me taire. C'est aussi très bon de se taire. Je peux m'imaginer les choses les plus folles, que je n'ai qu'un seul œil, que je suis espagnol, qu'un orchestre lointain pour moi tout seul joue un air tendre, et me l'imaginer jusqu'au point de l'entendre. Je peux parcourir un bouquin pendant quelques instants, ne pas le refermer, respirer une rose, tout doucement me promener de long en large et tout en pensant à des choses, sourire en me voyant passer devant la glace, me regarder sévèrement, dire tout passe, puis m'asseoir un instant, ne pas lire le temps, dans un fauteuil bien enfoncé, me souvenir de mon passé, puis me tourner vers l'avenir et me dire demain, en songeant que j'ai fait la moitié du chemin. Je peux, si je le veux, pleurer même au besoin, sans trop me retenir et sans trop me forcer. Et puis je peux penser. Pour bien penser, faire le noir. Mettre ma main sur mes deux yeux. Ne plus rien voir. Quand il pose sa main sur ses yeux, l'obscurité se fait totale, et sur la scène et dans la salle. Regarder bien au fond de moi-même, évoquer ma volonté, ma conscience et ma mémoire, et puis aussi ma fantaisie. Les évoquer non pas sous forme d'accessoires, non, les évoquer ce soir comme exactement je les vois, avec des yeux, des mains, des robes et des voix, de façon à pouvoir enfin leur indiquer leur place autour de moi. Ma mémoire tout près, sûr de mon accueil, assieds-toi de côté sur le bras du fauteuil. Ma conscience un peu plus loin, à la fenêtre, et comme un homme doit se connaître, ma pauvre volonté, mets-toi sur le divan. Car en somme, aisément, tu pourras y reprendre ton somme. Et quant à toi, ma fantaisie, pas de scène de jalousie, accroupi à mes pieds, mets-toi là, toi, devant. Pour bavarder, nous serons mieux. Et maintenant, ouvrons les yeux. La clarté revient, et il y a en scène 4 nouveaux personnages, 4 femmes. Sa conscience brune et jolie est accoudée à la fenêtre en robe blanche, sa mémoire en robe verte est près de lui, sa volonté en robe grise est allongée sur le divan, et sa fantaisie en costume de clown est assise à ses pieds. Oui, les voilà. Les voilà bien toutes les 4. Ma conscience à la fenêtre est accoudée avec son teint d'albâtre et son air de boudé. Ma volonté sur le divan s'est assoupie dans sa robe grisâtre. Ma fantaisie est accroupie auprès de l'âtre, et tandis qu'elle noue en riant les franges du tapis, à mon oreille bien tendue, ma mémoire déjà me dit « Te souviens-tu » Ah, que c'est bon d'être tout seul avec soi-même. C'est que, voyez-vous, je vous aime toutes les 4 également, bien que ce soit pourtant de diverses façons. Toi, parce que jamais, mémoire, tu ne mens à sa conscience. Toi, parce que jamais tu n'as tout à fait tort, ni tout à fait raison à sa volonté. Toi, parce qu'en toute saison, ma chère volonté, tu dors. Et toi, tout simplement, parce que je t'adore. Il parle à sa fantaisie. Maintenant, il s'adresse à sa mémoire. Parle-moi, dis veux-tu, dis comme l'autre soir. Sa fantaisie. Je voudrais justement te parler d'un projet. Tout à l'heure, chérie, je parle à ma mémoire. Oh, pardon, je croyais que tu m'interrogeais. Sa mémoire. De quoi veux-tu te souvenir? De ta jeunesse? Oui, j'aime assez me rajeunir. Eh bien, le jour de ta naissance, on te fit la promesse, ne va pas si loin, je t'en prie. En 97, c'était le jour des prix, ne va pas si loin, je t'en prie. En 99, pour n'avoir pas appris, ne va pas si loin, je t'en prie. Parlons de ma jeunesse et non de mon enfance. Te souviens-tu d'une romance que l'on chantait en 1900?
J'avais 15 ans. Ah, ça commence. Je me souviens de la romance que l'on chantait en 1900. Le refrain était agaçant, mais continue encore un peu. Je peux, parbleu. À la fin du mois d'août, enfin je vois venir des souvenirs plus doux. À la fin du mois d'août, qu'est-ce que tu perdis, volage? Eh, tiens, pardi, j'en avais l'âge. Je me rappelle exactement. Elle était belle, énormément. Ah, j'ai changé de goût depuis la fin de ce mois d'août. Va, ma mémoire parle encore. Te souviens-tu de cette brune dont le corps était très mince et très fragile et dont les seins étaient si bien? Je m'en souviens, oui, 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 c'était vraiment très bien. Te souvient-il aussi de cette blonde grasse, avec un petit nez très retroussé, tu sais, peut-être un peu fané, mais qui ne manquait pas de grâce ni de chien? S'il m'en souvient. Elle avait autrefois dansé, je l'appelais Nini. Ça n'a peut-être pas tout à fait bien fini, mais ça avait si bien commencé. Va, continue, sa conscience. Non, c'est assez. Quoi, c'est assez? Tu ne dois pas te souvenir de ton passé. À cause de ma femme, évidemment. Permets, jamais. Quoi, je n'ai pas le droit tout seul, quand la nuit vient, d'évoquer, s'il me plaît, les souvenirs anciens? Non, allons donc. Et si je n'aime pas penser à l'avenir? Pense au présent. Je trouve mon passé 1000 fois plus plaisant. Et j'aime mieux me souvenir. Je me souviens de deux grands yeux délicieux, ni gris, ni bleu, ni vert, qui semblaient dire, oh, moi, monsieur, avec un sourire pervers. Jusque dans le sommeil, tu t'observais toujours. Et tu m'as dit souvent de voiler la lumière. Tu t'imagines que l'amour ne tient jamais que par un fil. Et dans la crainte de te déplaire, tu n'as jamais dormi sur ton meilleur profil. Comme tu savais bien te réveiller aussi, sans jamais rien exagérer. Comme tu savais bien m'embrasser sur la bouche sans respirer. Comme tu savais bien t'envoler de ma couche pour aller mettre un peu de poudre sur ton nez. Comme tu savais bien commencer la journée. Comme tu savais bien me réveiller aussi.